Amabhele ngolanga ngozondi ngokhuboni ngoqunda ngomafu ngabonda bezitha. Is the 1st of June is 2022 is youth month ke bantu abahle. Iyo la nyanga besikhe sayichaza sathi zawuthi ifike. Namhlanje ke njengoba Wednesday abantu bayazi uba namhlanje asithaki. Siphatha amagqabi, siphatha amaxolo, siphatha ingcambu, siphatha amafutha, siphatha amakhandlela, siphatha imihlaba, siphatha amanzi xa siphethe iziwasho. Siyafundisana nje ngazo ezi zinto zokunyanga. Uzuyilandelele ke wena lencoko namhlanje phayana Friday apho sizawube khona sithaka. Namhlanje siphethe iyeza elingaxhaphakanga ekunqabayo noba ufike likhona kwezi venkile zamayeza, Umkhiphampethu. Sincokola ngawo ke Umkhiphampethu. Namagama amaninzi ke liyeza sizawacula some of them, akhona ke singawafakanga kwenzela bengabinde lento lamagama, but xa ulibona uzawulazi nawe eliyeza Umkhiphampethu. Njengoba iyi-1st ke namhlanje ingu-Wednesday, nina abantu bebhalisile for ukungena kwesi sikolo samayeza esiqalayo this Saturday. Sizawubuyela kuni ke namhlanje. Ukuba lide latshona kwamnyama kwacaba kuzawude kulalo kungekabuyelwa kuwe kwecubhele uthi andifakwanga, kuba kaloku mhlawumbe kungenzeka ukuthi wena usebenzise inamba engenaye uWhatsApp. Kwenzela uba sikufake kuyo iWhatsApp group ethemva koko siqale isikolo Saturday. Nantso ke semgarantweni ke walapha kwaBhele, nantso ke into ekukhumbuzayo wena mntu othi ufuna uncokola noBhele, ufuna ukwenza i-appointment ye-hour, nazi indlela zosifumana. Uya kuyo la calendar.com/vusilanga, iyakuthatha ukubeka ekhalendeni mntanomhle, ukhetha idate nexesha ube uyakwazi ungena ke apha kuyo le appointment. Phelile ke umgaranto, singena kuyo lento ethi Umkhiphampethu, Umkhiphampethu. Sithi into masiqale ngayo ke mntanomhle, masiqale ngayo ifoto so that uyibone lento kuba kaloku ikhona enye into apha kuFacebook abathi ngumkhiphampethu. Unje Umkhiphampethu. Lento ke ungenzi imistake ocinga uba uyayibona, ucinga uyayazi. Zininzi ezi plants zinje, ziliqedlana, ifuna uba ube udibana wena nomntu oyaziyo. Asithethi ngalanto kuthiwa unukani ikhambi, kuba kwezinye ikona baye bathi nguwo Umkhiphampethu. Uyayibona mos la magama sihambe siwabiza ngowabiza. Unukani ikhambi, ngenye ixesha bathi ikhambi lentwala, ngenye ixesha bayibize ngelinye igama bathi ngumzondo, kwezinye ikona bawajikelezela amagama. Asithethi ngayo unukani ikhambi, sithetha ngale sigqibo kubonisa yona kuba nguwo Umkhiphampethu. Xa usiya kwi-literature mntanomhle, xa usiya apho kwadityaniswa khona abantu abanyangayo, babekwapha bathi abantu abanyangayo nanku Umkhiphampethu, nanku Umkhiphampethu. Inamagama ke lento aliqedlana, bazawuthi indloli, umsitshana, intsiphane enkulu, umhlahlambedu. Eli gama lomkhiphampethu uzawufumanisa uba not only in South Africa, nakwamanye amagama eli gama lihambe lidibane nokukhupha impethu. Noba balibize njani, kuba kaloku le nto iyazikhupha impethu, ikhupha ebantwini, ikhupha ezilwanyaneni. Xa loo nto inempethu, yiloo nto yabizwa Umkhiphampethu, Umkhiphampethu. Kanti yona le esithi ngunukani ikhambi ikhupha impethu kuthi thina abantu bamayeza sikhupha amayeza ngento zezichitho, yabona mos, ngolo hlobo, but yona ayinayo the potential, the ability yokukhupha impethu. Le sithetha ngayo iyazibulala iintwala. Iyangena kumayeza entwala, wena mntu othi unengxaki yeentwala zehagu kanye zontwala. Uyayibona mos, intwala kwenziwa ibhotile entwala, kwenziwa izinto ezibupeyiti, uqatyelwe ezintwala. Iyangena ke le ekuthiwa Umkhiphampethu. Idlule le nto lomkhiphampethu iphinde incedise wena mntu ubukhe wanazo ezintwala erhawuzele ugudle edongeni mntanomhle njengehagu. Uyayibona mosile, mhlawumbi loo nto kuthiwa zintwala zehagu, ifuna uthi ugudle idonge ubebhizi apha edongeni. Iyayincedisa laa nto kakurhawuzelela xa usebenzisa eli yeza, ukwenzela uba ukwakurhawuzelela kuphunguke. While sisekule nto siyayigxininisa into ethi yonke into ekuncokolwe ngayo kwaBhele, you'll find ukuthi it has been studied, ikhona ijournal. Thatha wena the botanical name uyoyisearcha, uzawufika ikhona. Nala magama siwasebenzisileyo uzawufika kusetyenziswe wona. Yabuya ke into ethi ibulala iimpethu. Kwezinye iindawo bayisebenzisa njengoba besitshilo kwiimpethu ezilwanyaneni.
silwanyane besinezilonda, ezazilonda started to fester, yabona yakho impethu, then babulala ezampethu ziyaziliqikela, ingathi usebenzise izinto kuthiwa ngomadubhu lawa mamosayeza li-strong, so liyazibulala ke impethu. Loo nto kwade kwathiwa ngumkhiphampethu okanye onke la magama asetyenziwe. Licommon eliyeza along the coast, likhona apha eMonti, likhona eDurban, unyuke njalo, andikho sho ke ngayo iCape Town. Liphinde lisebenze eliyeza kumathumba, but what they say ke kwiliterature mntanomhle, ithumba maliqale liboliswe kuqala, livunde, ligqabhuke. Ukugqabhuka kwalo to facilitate la process yokulipholisa la thumba, usebenzisa umkhiphampethu. Apha ke ekhaya sinayo ne-aloe vera mntanomhle, yayenza laa nto yabona, ukhangela lapha ekhaya i-aloe vera oil, yayincedisa le nto yala mathumbi i-aloe vera, particularly nalo xa selivuthiwe. Kodwa iphinde naxa lingekavuthwa, when you apply aloe vera oil, inayo laa nto khawuleza ulivundisa. Zininzi ke nezinye izinto zamathumba that we've spoken about. Nantsi iphinde ibuya ke ngoku le nto yam yokukhupha iimpethu. Ithi bulala impethu. Apha sithetha ngomntu okuthiwa apha kule ndawo kuyo ubone impethu, uyayibona, so iyasowukhwa le nto emanzini, idibanisa asithaki mos, uzayidibanisa naloo nto unomdla wayo, uchele ezimpethu. Ukuba le nto iqela uzibulela zisesilondeni, zifudumele kamnandi, zibulale nalapha phantsi kwale bhedi yakho, kulo mqamelo uleli kuwo unezimpethu, phantsi kwale wardrobe, kuloo ndawo ubone kuyo intoni, impethu. Iyazibulala mntanomhle, iyazikhupha ezimpethu. Kukhona into ekuthiwa i-dysentry. This one ba-specific uba uyahamba uyoyijonga kuphando, bathi amoeboid dysentery, laa nto yohambisa igazi, uyayibona nje buhambisa nje khona igazi. Andithi bekuthiwe kwimbiza zesisu namadliso, iyayisebenza into elapha esiswini namadliso, because le nto neempethu eziyazenza, some of ezi zinto ii-properties nee-characteristics zazo zihambe zingabi kude phi apha ezimpethwini. Sithetha ngezi-internal parasites, nezi zinto ezikutyayo, ezinye zide zilidishele kule nto yokuba ube ne-dysentry. Izincede some of headaches, because ii-headaches zininzi mosiqhela uzincokola, ezi-tension headaches, i-migraine headache, uyayibona, ii-cluster headaches, zininzi ezi headaches, ooma-sinus headache. Wonke kumntu osesuka kwiVusilanga Academy, we go through ezi headaches. There's lots of them. I think we discuss about, I don't remember, but siyazincokola ezi headaches, zi-close to above 10. Siyazincokola eza headaches phayana, wena mntu ozawuthi ube uyayijoyina, ingakumbi apha ekuqaleni when we still deal with medical, because kule academy siqale ngomedical, sitrite ezi zinto zilula, izisu ezibuhlungu, ii-headaches ezi, imiqolo lebuhlungu enziwa zii-kidney problems, yabona into zilula emayezeni esingazihoyiyo, because into lula le nto umongoza, uyayibona umntu uxakene nomongoza uthi into elula imbhidile. Siye sijonge ezo zinto zi-that simple. Iphinde le nto ikhupha isichitho. Nantsi ke le nto eyenza unukani ikhambi bayithathe bathi ngumkhiphampethu, kuba ekhupha isichitho. Lena into ikhupha isichitho as we tap into the properties zokudestroya ezi zinto zihamba neempethu, okanye yonke nje into ekunukisayo, because le nto iyayenza laa nto yokuklina into ezinukisayo. Mos impethu ihamba idibanise nokakunuka, yayibona. So laa mkhiphampethu ke ngoba udibanise nonukani ikhambi because of this property. So wena mntu ozawuyofuna umkhiphampethu unikwe unukani ikhambi, mna ndicela ubacela ukuthi nothi le uphathe ifoto le, uyayibona mos laa nto sithetha ngayo, kuba kaloku unukani ikhambi wenze zakhe. Ukuba unukani ikhambi ungumkhiphampethu, siyibona apha kuFacebook, sidibana nayo apha kuFacebook, soze uyibone kwezinye iindawo. Unukani impethu nawo amanye, mhlawumbi kuyafuneka simphathe ngenye imini size naye ngaphambili. Unambalast ke kule ncoko yanamhlanje, le nto iyancedisa kumayeza ezilwane, particularly izilwane ekuthiwa xa lincokolwa le nto yakho esisilwane kuthiwa yinyoka. Ukuba kuthiwa nguthikoloshe, ngumamlambo, impundulu, isiporho, iza kuxhentsisa ke lena into, izawufuna amanye amayeza, but uba kuthiwa yinyoka iyangena le nto unukani ikhambi. Kukhona ke apha ekhaya into kuthiwa yimboziso oil. We encourage wonke umntu othi usebenzisa amayeza ukukhupha ezi zilwane ukuthi abe nayo le mboziso oil, so that amane aplya after washing okanye after steaming.
iyancedisa mntana omhle, sikhe sayincokola, asizuyiphinda kulena isegment ukuba sibhalelanga loo nto. Besiphethe ke kuthiwa yintoni Umkhiphampethu, ndicinga uba size nawo ngaphambili, siwugqibile. Ukuba unawumbuzo okugibisela apha ngezantsi, sidibane Saturday no Friday camakho.